Bugün polikliniklere gelen hastalara baktığımız zaman öksürük vakalarının çok fazla olmaya başladığını çok net bir şekilde görüyoruz. Hiçbir şekilde azalmayan bir öksürük var. O yüzden ne yaparsanız yapın sakın bu salgın hastalığına yakalanmayın. Çünkü öksürük viral enfeksiyona bağlı olarak ortaya çıkıyor veyahut da viral enfeksiyon sonucu ortaya çıkan postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Özellikle gece ortaya çıkıyor ve kronik hale geldiğinde, ki bu 3 haftadan daha uzun süre olduğunda kronik hale gelmiş oluyor. O zaman da hiçbir şekilde durdurulamıyor maalesef. Pek çok hastada bunu gördüğümüz için lütfen kalabalık ortamlarda kaldıktan sonra evinize geldiğinde mutlaka sirkeli sularla ağzınızı, ağız içini gargara yaparak temizleyin. Bu sizin için koruyucu olabilir.